Bia kä mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram jadid go̱rɛ ji̱n bɛ subscribe. Ruac banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca ni tin gaŋ kä ley näk rɛy wec kä Jɔŋley. Ɛ jɛ ruac danɛ banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ko jɛn danɛ ci rɔɔdɛ la̱a̱t. Ruac banɛ liŋ, ko bi jɛ kula liŋ i̱ gua go̱rɛ ji̱n bi subscribe ki bi ruac den kɔn ba lat bikɛ cua ji̱ki kä go̱rɛ ji̱n bi notification bä bi jɛ tuany, ko der subscribe kɛ nhiam, bi ruac dial kɔn ba kula lat kɛ kui̱ lär tin tuɔk rɛy wec bi yɛn kɛ kula liŋ i̱ gua. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca ran wildlife näk rɛy wec kä Jɔŋley ɛ kääk leyni. Ɛ ran wildlife kiɛn i̱ tin gaŋ kɛ ley kɛnɛ mäthnikɛ ti kɔ̱kiɛn, gua̱a̱th ɛn guic kɛ ley rɛy ruɔ̱p tëëkɛ naath kɔ̱kiɛn ti la ka̱a̱k leyni, ti te rɛy ruɔ̱p bä ɛn wani, kiɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Cua kä cu yuat mac ɛ ka̱a̱k leyni tɔ̱tɔ̱ kä cua ram kɛl kä kɛ cu näk kä cua nɛy tin kɔ̱kiɛn moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti pual pual. Kɛn i̱ tin la ka̱a̱k leyni, bɛr kɛn ɛ tɔ kam wi̱c in cuali Pibor kɛnɛ Jɔŋley kä ca naath tin la dicni ti gaŋ kɛ ley jakä wee rɛy ruɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö ba dup tin jäl kɛ ley kɛ kɛ ŋäc kɛn wi̱ni cua kɛ cu ma̱k kiɛ cua cu pɛrikä ɛ ka̱a̱k ley tin kɔn tin kakä ley kɛn nɔmɔ tuɔɔk kä Gadiaŋ. Ɛn lɛr banɛ nyɔk li̱eŋ kɛ ɣöö di ɛn mɛ mi cɛ tuɔɔk ɛn kɛn ɛ tɔ ɛ wa ca nɛy ca tha̱a̱n in ca kɛp, nɛy ti ca kɛp tɔ ɛ wa kɛn ca kɛ jakä ɣöö ba kä ɣöö yɛn rɛy wec gua̱a̱th ɛmi. Kä ca lat ɣöö ben ɣöö kɛn in kɔn ti ci na näk ɛ wa ca tha̱a̱n in ca kä kɛp kä kap ca kɛp kä, ca lat ɣöö kɛn ca kä jek motori ti ca jek kä kɛ motori cok kɛ bärɔw. Kɛn wi̱ni bä gua̱th nan ca kɛp thi̱n bä, ca ri̱ŋ leyni ti ci kɛn kɛ näk bä ca kɛ jek. Ɛ lo̱ kɛn kɛ nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ɛn itɔ ti te rɛy ruɔ̱p ɛn gua̱th ɛmɔ. Ɛ nyɔk bä rɛydiɛn kɛn itɔn ca ram kɛl kä kɛ kɛn nɛy da̱ŋ diɔ̱k tin ca kɛp, ram kɛl kä kɛ ran, ram kɛl kä nɛy tin kɔn ti la ley la ka gaŋ ni wun ɛ lo̱ tëë kä ji̱n muktäb ɛmɔ rɛy wec ɛn gua̱a̱mi. Kä ram rɛwdɛ ɛ ram kɛl mi jäl kɛ uniform ni kiɛ beni decni nyiŋ South Sudanese soldiers kiɛ decni tin kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan. Ram kɛl mi tekɛ bi̱i̱n tɔ̱tɔ̱. Ram mi diɔ̱ɔ̱diɛn ram mi civilian kiɛ ram mi ran wecni jɛn, thilɛ jɛ gua̱a̱th ciɛ dec, kɛ thilɛ jɛ position bä. Ram mɔ jɛ ram kɛl ca lar ɣöö thilɛ gua̱a̱th mi ca jek kä jɛ. Duundɛ ɣöö nɛy da̱ŋ rɛw ti ram mɛ mi näk raan ni wa jɛn ram kɛl kä ji̱ wildlife ni wun kiɛn la ley gaŋ rɛy ruɔ̱p. Kä ram rɛwdɛ ɛ jɛ la South Sudanese soldier kiɛ jɛ ram dan la dec kä South Sudan. Nɔmɔ jɛ lɛr ca lat nɛ diɔ̱k rɔ ca kɛp ɛn tämɛ wa ka naŋ kɛ ni rɛy wec ko ba ko thiec ba ko kɛp kɛ ŋuɔ̱t kä ba ka yin kɛ ŋuɔ̱t kɛ lat dan ci kɛn lat. Gɔaa mi ji̱ ram mi ji̱ dit kɛ jɛn channel mi go̱rɛ ji̱n bi subscribe, kä bi go̱rɛ to bi jɛ nyuani kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal. Bye bye.